como colorear al estilo Horikoshi. Parte 3. Hoy haremos el uniforme femenino. No soy tan buena haciendo, pero haré lo que pueda. Iniciamos poniéndole el color base a la blusa de abajo, con un color blanco. Después, con el pincel que siempre usamos para la sombra, pondremos como primeras sombras un color gris claro. Ahora lo difuminamos con un color blanco con el mismo pincel. Después ponemos un color cafecito claro en algunas partes de la orilla. Y las difuminamos hasta que ya no se noten tanto. Ahora, con el color que hicimos las líneas cafecitas, vamos a oscurecerlo un poco y lo usaremos como segunda sombra. Después lo difuminaremos en algunas partes. Ahora, con un color más oscuro, hacernos la tercera capa de sombras. Ya no lo difuminaremos, solo en algunas partes, pero muy poco. Vamos con la falda. Iniciamos teniendo el color base de un color verde. Ahora, con un tono verde oscuro, hacemos las sombras como las que hago. Después le pasamos por arriba en la orilla de la sombra, con el color base y el mismo pincel. Ahora, con un color verde mucho más oscuro que el anterior, le hacemos otra capa de sombras, pero que no cubra por completo la primera sombras. Con un verde claro, en medio del color base, hacemos un tipo brillo. Vamos con la corbata. Iniciamos teniendo un rojo como color base. Después, con un color rojo oscuro, ponemos una sombra borrosa solo en la parte de abajo y arriba, dejando libre en medio. Creamos nueva capa y con un color un poco más oscuro, hacemos las sombras. Ahora vamos con los botones dorados. Ponemos como base un amarillo medio mostoso. Ponemos una sombra más oscuro, pero media cafecita y gris. Ahora, con un color igual que el de la base, pero más oscuro, hacemos la segunda sombra, pero que cubra por completo la primera sombras, menos la parte de abajo. Después, con un color más claro que el color base, hacemos los brillos difuminándolos al final. Hora de las rayas verdes. Agarramos el segundo color más claro de la falda y lo usaremos como color base. Con el segundo color más oscuro, lo colocamos en los lados de los lugares. Después lo difuminamos con el mismo pincel y el color base. Y con el color más oscuro de la falda, haremos una segunda sombra. Ya no lo difuminaremos. Como último paso del tutorial, haremos la blusa de arriba gris, que no me acuerdo cómo se llamaba. Con un gris medio oscuro ponemos las sombras. Difuminaremos las orillas de las sombras extendiéndolas lo más que se pueda. Y con un color más oscuro, hacemos la segunda sombra, difuminándolas, pero como normalmente lo hacemos. Solo queda difuminar algunas partes del line art y listo, ya sería todo. Gracias por ver, besitos por donde no llega el sol. ¿Cómo pintar como Horikoshi? Parte 2. Hoy haremos el cabello. Iniciamos teniendo un color base. Para los que se preguntan cómo le hago para que no se salga donde coloreo, tienes que crear una nueva capa y picarle a esta flecha de aquí. Ahora ponemos las sombras con un color más oscuro. Y con un color más oscuro ponemos más sombras en las sombras. Ahora, con un color claro, vamos a poner dónde van a estar los brillos. No los brillos, sino dónde estarán. Ahora, con este pincel vamos a poner los brillos con un color beige. Después, con este pincel, vamos a difuminar algunas partes de la sombra. Ahora usaremos la mouse que herramienta. Ponemos en bloqueo alfa el line art, que está al lado de la flechita de abajo. Y después, en la parte del copete, vamos a pintarlo con el pincel que vemos las sombras, con la sombra más fuerte del pelo. Luego solo difuminamos un poco algunas partes del line art. Y eso es todo. Gracias por ver. ¡Chao! Tutorial de cómo colorear al estilo Horikoshi. Hoy haremos lo que es la piel junto a la cara. Usaré como referencia a Uraraka. Primero iniciamos teniendo un color base. Después, con un tono un poco más oscuro, con un toque anaranjado, vamos a sombrear alrededor de la cara. Después, con un tono un poco más oscuro, repetimos el proceso, pero que no cubra por completo las primeras sombras. Después, con el mismo color que la segunda capa de las sombras, vas a colocar la sombra con este pincel. Ponle una sombrita a la nariz y también a los lugares donde le estoy poniendo. Esto también depende de dónde venga la iluminación. Después, con un color algo más oscuro, lo pones encima de la sombra que acabamos de poner, pero que no la cubra por completo.
Ahora le pondremos un poco de blush, solo si el personaje que estás pintando tiene. Ponle una pequeña iluminación a la nariz al lado de la sombra. Después, con este pincel, vamos a difuminar las sombras con el color de la segunda capa de las sombras. Vamos a difuminar más las sombras de la nariz y de los párpados, a diferencia de las demás sombras. Después, con un color blanco, vamos a colorear todo el ojo, menos las pupilas. Ahora, con un color azul griseado, vamos a poner las sombras del ojo. Vamos a difuminar un poco las sombras, con el mismo pincel con el que difuminamos las sombras de la cara. Ahora ponemos un filtro borroso, pero que solo se note poco. Ahora empezaremos con las pupilas. Primero pondremos como color base un café del color de su Anastasio. Ahora le ponemos un café más claro a la mitad de la pupila. Ahora, con la opción de difuminar, vamos a difuminarlo con movimientos de arriba a abajo. ¡Ojo! Con la opción de difuminado, no con el pincel con el que difuminamos. Después, con un color negro, hacemos el iris y en el centro de este ponemos un color beige. Ahora pondremos los brillos dependiendo de la sombra. Por ejemplo, si el brillo está debajo de la sombra, será de color blanco, pero si está en la sombra, será del mismo color que la sombra. Solo quedan pintar las cejas. Ahora sí, como por último, vamos a poner en bloqueo alfa el line art y con un color café oscuro vamos a colorear la boca y el interior de las orejas y párpados. Difuminaremos con el pincel con el que difuminamos las sombras y como por último le ponemos brillo a las pestañas con un color del pelo, del personaje que estás pintando, poniéndole como toques final un poco de brillo del mismo color, pero más claro. Y eso sería todo. Gracias por ver. Besitos en donde no les llega el sol.